إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقد قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita panjatkan puja-puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ini mana Allah Tabaraka wa Ta'ala masih dan senantiasa melimpahkan kepada kita semuanya nikmatnya yang begitu amat banyak dan begitu amat melimpah. Di antara nikmat yang untuk senantiasa atau yang paling utama untuk kita syukuri adalah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan dan juga kesempatan. Sehingga dengan semua nikmat tersebut kita menjadi mudah untuk melaksanakan salah satu kewajiban, yaitu melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Salawat dan salam tak lupa untuk senantiasa kita hanturkan kepada suri tauladan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, kerabatnya, sahabatnya dan pengikutnya yang setia hingga akhir zaman. Jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang mulia, manusia yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kemuliaan dan anugerah yang tidak pernah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia selain beliau. Di antara bentuk kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada suri tauladan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana tatkala ketika kita atau kita yang mengimani akan keesaan dan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala serta mengucapkan dan menyatakan akan keimanan kita tersebut, maka keimanan kita takkan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala sampai kita melengkapinya dan menggenapkannya dengan pernyataan keimanan kita akan kerasulan dan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau sallallahu alaihi wasallam, nama beliau senantiasa disandingkan dengan nama Allah Subhanahu wa taala ketika disebutkan. Maka kita perhatikan jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah seorang muadzin mengumandangkan azan dan ia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, maka adzan tersebut tidak akan sah dan diterima sampai ia melanjutkan ya asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara kemuliaan yang lainnya yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasul kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah Tabaraka wa taala telah memerintahkan kepada kita semua dengan sebuah syariat yang di mana umumnya syariat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita semua adalah bersifat langsung. Artinya Allah Tabaraka wa taala memerintahkan kita dengan sebuah perintah yang di mana Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada kita semuanya untuk melaksanakannya. Akan tetapi perintah ini berbeda, di mana perintah ini berkaitan erat dan langsung secara langsung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga tidaklah Allah Subhanahu wa taala sekedar memerintahkan kepada kita semua,
tetapi Allah juga mengamalkan perintah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan tersebut kepada kita semua. Syariat ini adalah bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah tabaraka wa taala dan para malaikatnya senantiasa bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala mengajak kepada kita semua dengan seruannya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, yang mengaku akan keesaan, mengimani akan keesaan dan kemuliaan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan mengaku mengimani akan kerasulan dan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi wasallimu taslima. Bersalawatlah, perbanyaklah bersalawat dan memberikan taslim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan bentuk kemuliaan yang begitu amat besar dan begitu tinggi dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah bahwasannya di dalam salawat tersebut memiliki atau terdapat banyak keutamaan dan fadilah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Di antaranya dengan bersalawat merupakan wasilah mendapatkan keberkahan yang berasal daripada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini berdasarkan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya salatan wahidatan, sallallahu alaihi biha ashra." Siapa saja yang bersalawat kepadaku, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu kali saja, Allah tabaraka wa taala akan membalasnya dengan 10 kali salawat. Wa huttat anhu khati'at, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni 10 dosa yang telah ia kerjakan. Wa rufi'at anhu 10 darajat, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat orang tersebut 10 kali lebih tinggi daripada derajatnya yang sebelumnya. Di dalam hadis yang lain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh salah seorang sahabat yang mulia, Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, di mana beliau memiliki waktu khusus dalam satu harinya yang ia khususkan untuk bermunajat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau bertanya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, berapa banyak dari waktuku tersebut aku jadikan untuk bersalawat kepadamu?" Ia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apakah seperempatnya wahai Rasulullah?" Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Keputusan ada pada dirimu wahai Ubay, jika engkau menambahnya maka itu lebih baik." Lalu Ubay kembali memberikan pertanyaan, "Apakah setengahnya wahai Rasulullah?" Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan jawaban yang sama, "Keputusan ada pada dirimu wahai Ubay, sekiranya engkau menambahnya maka itu lebih baik." Lalu beliau mengatakan, "Apakah 2/3-nya wahai Rasulullah?" Lalu beliau mengatakan, "Keputusan ada pada dirimu wahai Ubay, sekiranya engkau menambahnya maka itu lebih baik." Lalu Ubay mengatakan, "Jika demikian wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku akan jadikan waktuku tersebut hanya khusus untuk bersalawat kepadamu saja." Mendengar pernyataannya tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idzan tukfa hammak wa yughfaru lak dzanbak." Jika demikian wahai Ubay, kalau kau dicukupkan daripada rasa dukamu dan kegelisahanmu, dan dosamu telah diampuni, maka mana ada keberkahan yang lebih besar ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kecukupan, memberikan kita jaminan akan hal-hal yang kita pikirkan berkaitan dengan masa depan kita, dan Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni dosa yang kita kerjakan, yang dimana kedua hal tersebut merupakan sebab utama yang menjadikan hidup kita tidak terasa nyaman, terasa nikmat, terasa keberkahan dicabut dari kehidupan kita.
tatkala bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua sebab utama tersebut telah dihilangkan dan dicabut daripada kita semuanya. Lalu di antara keutamaan yang keduanya, keutamaan kedua yang berkaitan dengan keutamaan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua adalah mendapat kedudukan tinggi dan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam salah satu hadisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "In salatu ummati tu'radu alayya fi kulli yaumi jumu'ah." Setiap salawat umatku akan diperlihatkan kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap hari Jumat. Faman kana aktsaruhum alayya salatan kana aqrabahum minni manzilatan. Siapa saja di antara kalian yang paling banyak salawatnya kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan mendapatkan tempat yang paling terdekat denganku di surga kelak. Dan di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Inna min afdali ayyamikum yaumal jumu'ah." Hari yang paling baik untuk kalian adalah hari Jumat. Fihi khalaqallahu Adam. Di hari tersebut Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan Nabiullah Adam alaihi salam. Wa fihi qubid, dan pada hari itu pula lah Allah subhanahu wa ta'ala mewafatkan. Wa fihi nafkhah, dan pada hari itu pula lah Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan untuk ditiupkan sangkakala. Wa fihi sa'qah, dan pada hari itu semua makhluk dimatikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'akthiru alayya minas salati fih. Maka perbanyaklah bersalawat kepadaku pada hari tersebut. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Dikarenakan salawat kita semua akan ditampakkan dan diperlihatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap hari Jumat. Maka seseorang yang memperbanyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi diingat oleh Rasulullah, dan ia akan mendapatkan dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keutamaan yang ketiga, jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi Allah subhanahu wa ta'ala, dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu asbab diijabah dan dikabulkan doa yang kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu menyatakan di dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, kullu du'ain mahjubun hatta yusalla 'alan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Semua doa pasti akan terhalang sampai di dalam doa tersebut dipanjatkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma salli wa sallim wajid wa barik ala Rasulillah wa alihi al-adhar ala Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin at-tayyibin wa sahbihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وقد قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Jamaah sidang Jumat yang semoga selalu diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan yang disebutkan di khutbah yang pertama hakikatnya tidak lebih besar daripada makna yang terkandung daripada pensyariatan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena hikmah di antara hikmah kenapa Allah Subhanahu wa taala menganjurkan dan memerintahkan kita untuk senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
adalah sebagai bentuk rasa syukur dan terima kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sabdanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, man la yashkurun nas la yashkurullah. Siapa yang tidak bersyukur kepada manusia yang telah berjasa dan berbuat baik kepada kita, hakikatnya ia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan manusia yang paling berhak untuk mendapatkan rasa syukur yang berasal dari kita semua adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena lewat beliaulah Allah Subhanahu wa taala menyampaikan hidayah, lewat beliaulah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita semua jalan yang lurus yang sebelumnya berliku berbelok, yang menunjukkan kepada kita semua cahaya yang terang benderang yang awalnya gelap gulita, yang menunjukkan kepada kita semua cahaya kebenaran tauhid yang sebelumnya kita berada di atas kesyirikan. Maka dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita sedang bersyukur kepada Rasulullah, menyatakan rasa syukur dan terima kasih kita kepada manusia terbaik dan manusia pilihan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي فيه عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة الدنيا زيادة لنا في كل خير والموت راحة من كل شر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر.